Sevgili gönül dostları, Subhanallah, Allah noksanlardan münezzehtir demektir. Bir şeye şaşırırız, Subhanallah, yani şaşırma anlamında da söyleriz. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı ve eserleri karşısında duyulan hayret ve şaşmayı ifade etmek için söylenir. Allah Subhan'dır, her türlü kusurdan, acizlikten, eksiklikten uzaktır. Bu kelime Allah'ın zatında, sıfatlarında, fiillerinde, bütün kusurlarında ve noksanlıklarından uzak olduğunu gösterir ve ifade eder. Efendim, şimdi Allah'ın izni ve inayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, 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 Subhanallah. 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 Subhanallah, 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 Subhanallah.
Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhan